sekarang kita kembali lagi di Mar Workshop Kiss X Living Loving. Volume ketiga dan kita lagi ada di Gordy HQ. Iya. Aku habis ikutan paper doll workshop. Ini karyaku. Hari ini kayak saya seneng banget karena saya belum pernah ikutan workshop sebelumnya dan ini pertama kali dan hasilnya tidak mengecewakan. Ini hasil karya aku, paper dolls. Sukses terus ya untuk Kiss FM. Good luck. Ternyata pesertanya semua very excited dan seru banget hasilnya semua out of the box. Seru banget. Banyak banget teman-teman baru yang akhirnya kayak create something new with paper. Jangan lupa buat ikutin info-info selanjutnya soal Kiss Workshop di Kiss 951 FM dan juga Living Loving.